ini, nyaris itu tahun 2017, eh. Kilometer baru 30.000. Wow, bagusnyo. Dak pernah dipakai. Nah, termasuk ini juga ini. Ini bakal dak pernah dipakai juga.